Kɛn wi̱dan a tëk ɛ duɔl a cual kɛ FCA emergency meeting a cual kɛ. Bi kɔn wä kɛ nyin nyaŋ ben a kɛ ta̱a̱ ŋɔ ci COVID cɛ ben. And then today you contribute dɔ̱ŋ mi ti tɛn lɔ thin dɛŋ a nyɔk kɛ gat dɛŋ ŋɔm ŋɛɛnyɛ. Ci nɛy lɛl ɣöö yio̱w kua contribute, ɛ na wi̱c bi na wä kɔn. Kɛ tha yɛn puɔ̱ny ni yɛn FCA amra cia jiɛn cia wä contribute cia wä la wä nɛ ji̱ thɛr wi̱c jɔk go̱r go̱r ka ti da̱a̱n jɔk go̱r ka ti jɔk ti ti wä jɔk. Ɛ tämɛ ci kɔn ku cɔl ɣöö ci kɔn kɔn ŋot cɛ mi go̱r kɔn kuëë kɔn thɛr wi̱c da̱a̱n. Ko̱ŋ la kac ni ɣöö ka̱n puɔ̱nydu kɛ lo̱k ɣöö cɔl i̱ duɔl ɛ gi̱t bi na dhil wä dee wec. Mi ca ŋɛc ca ran yɛ ciɛ ca ran kɛ lɔ̱ŋ dee jɛn mɛ ran yɛ. Ɛ guic ɛ ɣöö nɛ ba kɛ liɛt yɔ mi bi yɛn ti mi bi tɛm ɛ pɔk yɔ bi wa ba yɔ bia yiɛn yɔ bia wä nɛ ram mɛ lo̱k kumɛ. Gurɔ ba ti ti yɔ. Cɛ ram bi wä kuäär run dɔ̱ŋ ben run cɛ dɔ̱ŋ bi dɔ̱ŋ kuäär run dɔ̱ŋ ben lar ɛ ŋak lo̱k kumɛ. Bä ti kuäär ben run dɔ̱ŋ bɛ bɛ kɛ kɛ lo̱k. Ba ti thäm bi kɔn yɛn kɛ jɛ gurɔ bi kɔn ma ti ba yɛ lo̱k yɔ mi bi kɔn ma bi lo̱k ran wä ŋak lo̱k kumɛ. Ti ci yɛn yɔ bi kɔn wä kɛ ba yɛ lo̱k ran. Ɛ mi dɔ̱ŋ ala bylaw go̱o̱r ba revise. Ɛ my suggestion. Mi go̱o̱r revision kä bylaw te ti ŋuan ti jiɛk.